maître d'une pauvre cellule. En savoir davantage n'est jamais entré dans mon esprit. Le temps est à présent venu. Enlève-moi mon vêtement magique. Console-toi. Il ne s'est même pas perdu un cheveu d'une des créatures sur ce vaisseau que tu as entendu crier et que tu as vu sauver. Assieds-toi. Vous avez souvent commencé à me dire qui je suis, mais vous vous arrêtiez et m'abandonniez à de vaines questions, concluant non, pas encore. L'heure est à présent venue. Sois attentive. Veux-tu te souvenir d'un temps, avant que nous arrivions dans cette cellule? Certainement, je le peux. De quoi? De quelqu'un d'autre ou d'une autre demeure? C'est bien loin, et plutôt comme un rêve que comme une certitude. N'avais-je pas 4 ou 5 femmes qui s'occupaient de moi? Tu les avais, Miranda, et bien plus encore. Mais si tu te souviens de quelque chose avant ta venue ici, comment tu es venue? Tu te le rappelles peut-être? Cela, non. Il y a 12 ans, Miranda. Il y a 12 ans. Ton père était duc de Milan. Monsieur? Êtes-vous pas mon père? Si, ta mère était un modèle de vertu, et elle disait que tu étais ma fille. Ton père était duc de Milan, et son unique héritière, une princesse, rien de moins. Au ciel! Quel mauvais tour nous joua-t-on qui nous fit partir de là-bas? Ou bien, était-ce une bénédiction? Les deux, ma fille, les deux. Une malédiction, comme tu dis, nous chassa de là-bas. Mais une bénédiction nous conduisit ici. S'il vous plaît, continuez. En ce temps-là, Prospero était le premier des ducs. Mon frère, ton oncle, qui s'appelle Antonio, lui qu'après toi j'aimais le plus au monde, et à qui j'avais confié l'administration de mon état. Tu m'écoutes? Monsieur, très attentivement. Ton oncle crut qu'il était réellement le roi de Naples. Dès lors, son ambition grandissant. Tu m'entends? Votre récit, monsieur, guérirait un sourd. Pour n'avoir plus d'écran entre le rôle qu'il jouait et celui pour qui il le jouait, il veut être Milan absolu. Se ligue avec le roi de Naples et courbe le duché jusque-là inflexible, au plus ignoble abaissement. Au ciel, une armée de traîtres fut levée. Antonio fit ouvrir les portes de Milan, et des hommes de main nous entraînèrent. Toi, qui pleurais, et moi. Pourquoi ne nous ont-ils pas tués tout de suite? Ma chérie, ils n'osèrent pas. Si fort était l'amour que me portait mon peuple. Ils ne voulurent pas marquer leur entreprise d'un saut aussi sanglant. Mais ils nous jetèrent à bord d'une vieille carcasse pourrie, sans voilure, ni mât. Même les rats d'instinct l'avaient quittée. Hélas, quel souci j'ai dû être pour vous. Non, tu fus un ange, tu souriais, et ce sourire m'insuffla la force et la patience pour endurer ce qui s'ensuivrait. Comment avons-nous touché terre? Grâce à la providence divine, nous avions quelques vivres et un peu de douce qu'un noble napolitain, Gonzalo, nous donna par charité. Mais, monsieur, car mon esprit est encore tout agité, votre raison pour avoir soulevé cette tempête marine? Sache seulement ceci. Par un accident très étrange, la généreuse fortune a jeté mes ennemis sur ce rivage. Et par ma préscience, je sais que mon zénith dépend d'une étoile très favorable. Si je le néglige, elle déclinera à tout jamais. Ne pose plus de questions. Tu as envie de dormir. Mon Ariel, viens. Salut grand maître. Puissant Seigneur, salut. Je viens obéir à ton bon plaisir. Dois-je voler, nager, plonger dans le feu, chevaucher les nuages bouclés, Impose tes ordres impérieux à Ariel. et à tous ses comparses? Esprit, as-tu exécuté point par point la tempête que je t'avais prescrite? À la lettre.
J'abordais le bateau du roi. Tantôt à la proue, tantôt au milieu du navire, sur le pont et dans chaque cabine. Je fis flamboyer la terreur. Par moments, je me divisais et brûlais en plusieurs endroits. J'étais autant de flammes distinctes, puis je me rassemblais et me réunifiais. Les éclairs de Jupiter, précurseurs du terrifiant tonnerre, Ne sont pas plus brefs et plus fulgurants. Mais, Ariel, sont-ils indemnes? pas un cheveu n'a péri. Je les ai dispersés dans l'île en petits groupes. Le fils du roi, je l'ai fait aborder seul. Je l'ai laissé rafraîchir l'air de ses soupirs, les bras tristement noués. Comme ça. Le bateau du roi, les matelots, dis qu'en as-tu fait? Et le reste de la flotte? En sûreté, dans le port, est le bateau du roi. Dans la crique profonde où tu m'as appelé une fois à minuit pour aller chercher la rosée des Bermudes. C'est là qu'il est caché. Les matelots, sous l'effet d'un sortilège, je les ai laissés endormis. Ariel, ta mission est parfaitement accomplie. Mais il y a encore du travail. Où en est le jour? Passé midi, Assez d'au moins 2 sapis. Le temps d'ici à 6 heures, nous devons tous deux l'employer très précieusement. Encore de l'ouvrage? Puisque tu me donnes tant de peine, laisse-moi te rappeler ce que tu m'as promis et qui n'est pas encore tenu. Comment? De l'humeur? Qu'est-ce que tu peux demander? Ma liberté! Avant le temps fixé, tais-toi. je t'en prie, rappelle-toi que je t'ai bien servi, ne t'ai jamais menti, n'ai commis aucune faute, et t'ai servi sans rechigner ni murmurer. Tu m'as promis de me rabattre un en plein. As-tu oublié de quel tournant je t'ai délivré? Non, monsieur. Tu mens, créature maligne. As-tu oublié l'affreuse sorcière Sycorax, que la haine et la vieillesse courbaient comme un cerceau? L'as-tu oublié? Non, monsieur. Non? Mais si. Je dois une fois par mois te redire ce que tu as été, car tu oublies. Cette damnée sorcière Sycorax, pour ses nombreux méfaits, fut bannie d'Alger et fut amenée ici, enceinte. Toi qui te dis être mon esclave, tu étais alors son serviteur, et parce que tu étais un esprit trop délicat pour exécuter ses ordres vils, elle te confina à l'intérieur d'un pain fendu. Dans cette fissure, tu restais douloureusement emprisonné 12 ans. Dans l'intervalle, elle mourut, te laissant là. Dès lors, cette île, à l'exception du fils qu'elle y avait mis bas, un petit monstre ne fut plus honoré d'une forme humaine. Si, Caliban, son fils! Imbécile! C'est ce que je dis, sauf lui, ce Caliban, que j'ai maintenant à mon service. C'est mon art qui fit s'ouvrir le pain et qui te délivra. Je t'en remercie, maître. Si tu murmures encore, je pendrai d'un chêne et te chevillerai dans ses entrailles noueuses jusqu'à ce que tu aies hurlé 12 hivers. Je me conformerai à tes ordres. Et ferai l'esprit gentiment. Fais-le, et dans 12 jours je te libérerai. Que dois-je faire? Dis-moi, que dois-je faire? Va. Réveille-toi, cher cœur. Réveille-toi. Nous allons voir mon esclave, Caliban. Ah non, monsieur, pas Caliban, c'est une brute. Et tel qu'il est, nous ne pouvons nous passer de lui. Caliban! Voilà! Hé! Esclave, viens ici! Caliban? Pense que tu es peintre! Oh, il y a assez droit dedans! Viens ici. Viens, tortue. C'est pour quand? Il y a un autre travail pour toi. Viens ici. Toi, venimeux esclave, que le diable lui-même engendra en besognant ta pernicieuse mère. Viens ici. Que la plus pernicieuse rosée, recueillie par ma mère avec une
plumes de corbeau sur un bourbier malsain s'abattent sur vous. Que le vent du sud-ouest souffle sur vous et vous couvre de cloques. Pour cela, sois-en sûr. Ce soir, tu auras des crampes, des points de côté qui te couperont le souffle. Des gobelins tous se déchaîneront sur toi. Tu seras brassé aussi cru qu'un rayon de miel. Ah, faut bien que je mange mon dîner. Cette île est à moi par Sycorax, ma mère, et tu me l'as prise. À ton arrivée ici, tu me caressais, faisais grand cas de moi. Tu me donnais à boire de l'eau avec des fruits dedans, et m'apprenais à nommer la grande et la petite lumière, qui brûle le jour et la nuit. Et alors je t'aimais, et te fis découvrir toutes les richesses de l'île. Source d'eau douce, puits d'eau salée, terre aride et fertile. Que je sois maudit d'avoir fait cela, que tous les maléfices de ma mère, crapaud, cafard, chauve-souris déferlent sur vous, car je suis tous les sujets que vous avez. Moi qui étais mon propre roi, et me parquer sur rancture comme un porc et m'interdisais le reste de l'île. Esclave archimenteur! Que les coups de fouet peuvent émouvoir mon la bonté. Je t'ai traité immondice que tu es, avec humanité. J'ai pris la peine de t'apprendre à parler, quand toi-même, sauvage, ne connaissais pas ta propre pensée, mais jacassé comme une bête brute. J'ai donné à tes désirs des mots qui les firent connaître. Vous m'avez appris votre langue, et le bénéfice que j'en tire, que je sais maudire. Que la peste rouge vous emporte de moi appris votre langue. Esclave abhorré! Réfractaire à toute empreinte du bien, mais capable de tout le mal. J'ai eu pitié de toi. T'es logé dans ma propre cellule, jusqu'au jour où tu as voulu violer l'honneur de mon enfant! Si j'avais réussi, tu m'en as empêché. Sinon j'aurais peuplé toute l'île de Caliban. Graine de sorcière! Oh, Jessie! Va me chercher une voix écrite! Tu feras bien. Tu hausses les épaules. Si tu négliges ou fais à contre-cœur ce que je t'ordonne, je te criblerai de crampes, remplirai tous tes os de douleur, et te ferai rugir si fort que les bêtes brutes frémiront de ton vacarme! Non, arrête! Oh, Jessie! Je dois obéir. Son arrêt si puissant qu'il dominerait le lieu de ma mère, c'est Ébos, et ferait de lui un vassal. Où peut être cette musique? Dans l'air? Ou sur la terre? On ne l'entend plus. Assurément. Elle accompagne quelques dieux de l'île. Assis sur un talus, à pleurer encore la mort du roi mon père, cette musique a glissé vers moi, sur les eaux, apaisant à la fois leur fureur et ma peine de cette douce mélodie. De là, je l'ai suivie, ou plutôt elle m'a entraîné. Mais elle a disparu. Non, elle recommence. Ouvre les rideaux frangés de tes yeux, et dis-moi ce que tu vois là. Qu'est-ce? Un esprit? Seigneur, comme il regarde autour de lui. Voyez-moi, monsieur. Il a une jolie forme. Mais c'est un esprit. Non, ma fille, il mange, il dort. Il a les mêmes sens que nous, les mêmes. Ce galant que tu vois était dans le naufrage. Et il cherche ses compagnons qu'il a perdus. Je pourrais même dire que c'est un être divin, car dans la nature, je n'ai jamais rien vu d'aussi noble. Ça marche, je le vois. À coup sûr, la déesse qu'escorte cette mélodie.
daignez exaucer ma prière. Dites-moi si demeurez sur cette île. Et donnez-moi quelques bons conseils sur la façon dont je dois me comporter ici. Ma première requête que je formule en dernier, c'est « Oh merveille, êtes-vous ou non jeune fille ?» Merveille, non, monsieur. Mais jeune fille, assurément. Ma langue, ciel, je suis premier de ceux qui parlent cette langue. Si seulement j'étais dans le pays où elle se parle. Comment le premier? Que serais-tu si le roi de Naples t'entendait? Un homme seul, comme je le suis à présent, qui s'étonne d'entendre parler de Naples. Je suis moi-même Naples, moi, qui de mes propres yeux, qui depuis ne cesse de couler, ai vu le roi mon père faire naufrage. Hélas, miséricorde. Oh. Si vous êtes vierge, et si votre affection n'est pas encore engagée, je vous ferai reine de Naples. Doucement, monsieur, doucement. Tu usurpes ici un nom qui n'est pas le tien. Et tu t'es introduit sur cette île en espion pour me l'apprendre à moi qui en suis le maître. Non, aussi vrai que je suis un homme. Père, rien de mal ne peut habiter un tel temple. Ne parle pas pour lui, c'est un traître. Je vais entraver ton cou et tes pieds ensemble. Tu boiras de l'eau de mer, mangeras des racines flétries et des moules d'eau douce. Viens. Oh, Père chéri, ne lui infligez pas une épreuve trop rude, car il est noble, et ce n'est pas un lâche. Comment Rengaine ton épée, traître, qui fait le bravage, mais n'ose pas frapper dans ta conscience sans coupable. Je vous en supplie. Lâche-moi, n'accroche pas à mes vêtements. Monsieur, ayez pitié, je serai sa caution. Petite sotte. Je crois qu'il n'y a pas d'autre forme comme la sienne, mais tu n'as vu que lui et Caliban. Celui-ci, auprès de la plupart des hommes, est un Caliban, et eux, auprès de lui, sont des anges. Alors, mes désirs sont tout à fait humbles. Je n'ai pas l'ambition de voir un homme plus beau. Tes muscles sont retombés en enfance, et n'ont pas de vigueur. En effet, mes esprits, comme dans un rêve, sont tous enchaînés. La perte de mon père, la faiblesse que je ressens, le naufrage de tous mes amis, les menaces de cet homme auquel je suis soumis. Tout me serait léger si je pouvais, de ma prison, une fois par jour, contempler cette jeune fille. Suis-moi. Viens. Reprenez courage, monsieur. Mon père est d'une meilleure nature qu'il ne le semble par ses paroles. Cette façon d'agir ne lui est pas habituelle. Ne parle pas pour lui. Sire, je vous en conjure, soyez gai. Vous avez comme nous tous sujet de joie, car notre survie compense largement nos pertes. Le malheur qui nous afflige est commun. Tous les jours, la femme d'un marin a le même thème d'affliction. Mais pour ce miracle, je veux dire notre salut, peu d'hommes sur des millions peuvent en dire autant. Aussi, mon bon Seigneur, considérez avec sagesse que nos consolations équilibrent nos pertes. Tais-toi! Je t'en prie! Il accueille les consolations comme une soupe froide. Mais le bon samaritain ne va pas le lâcher pour autant. Regardez, il remonte la pendule de son esprit. D'ici peu, elle va sonner. Sire, Et d'un, le conte a commencé. quand tout chagrin qui se présente est bien accueilli, celui qui l'accueille y gagne Un dollar. une douleur. C'est pourquoi, mon Seigneur, Dieu quel intarissable bavard! De grâce, épargne-moi! c'est bon, j'ai fini. Toutefois, bien que cette île semble déserte, inhabitable et presque inaccessible,
Pourtant, C'était inéluctable. il faut bien qu'il y ait une tempérance douce, raffinée et voluptueuse. Ah oui, j'ai bien connu Tempérance. C'était une fille voluptueuse. Et raffinée avec ça, il vient de le dire, il s'y connaît. On trouve ici tout ce qui est favorable à la vie. Oui, sauf les moyens d'y vivre. Mais le prodige, à vrai dire, presque incroyable, comme tant de prodiges attestés, c'est que nos vêtements, lessivés par la mer comme ils le furent, sont aussi frais que la première fois que nous avons portés au mariage de votre fille, la belle Claribel, avec le roi de Tunis. Ah oui, cher mon mariage en vérité, et le retour des plus réussis. N'est-ce pas, sire, que mon pourpoint est aussi frais que la première fois où je l'ai porté? Vous gavez mes oreilles de paroles dont mon esprit ne veut pas. Je regrette d'avoir marié ma fille là-bas, car, au retour, j'ai perdu mon fils. Et à mon sens, elle aussi. Elle, qui habite si loin de l'Italie, que je ne la reverrai jamais. Oh, toi, mon héritier de Naples et de Milan, quel étrange poisson fit de toi son repas. Il est peut-être vivant. Je l'ai vu battre les flots sous lui et chevaucher leur cou. Je ne doute pas qu'il ait touché tardivement. Non, il n'est plus. Sire, de cette grande fête, ne remercie que vous-même. Je t'en prie, tais-toi. Nous avons perdu votre fils, je le crains pour toujours. Milan et Naples ont plus de même partie de cette affaire que d'hommes pour le consoler. À vous la faute. À moi la perche la plus sensible. Monsieur Sébastien, la vérité que vous énoncez manque de douceur et d'opportunité. Vous irritez la plaie plutôt que d'y mettre un emplâtre. Bien dit. C'est très chirurgical. Si j'étais le roi de cette île, sire, je ferais toute chose à rebours, car je n'admettrais aucune forme de commerce, aucun titre de magistrat. Richesse, pauvreté, abolie. Contrat, borne, enclos, héritage, aboli. Personne ne saurait lire. Tous les hommes oisifs, tous, et les femmes aussi, mais pures et innocentes. Nulle souveraineté. Pas de mariage parmi ces sujets. Aucun, mon cher, tous oisifs, des putes et des fripouilles. Je gouvernerai avec une telle perfection, sire, que je surpasserai l'âge d'or. Dieu protège sa majesté. Longue vie à Gonzalo. Assez, assez. Tes paroles ne me sont rien. J'en crois volontiers votre Altesse, mais je ne parlais que pour offrir à ces messieurs qui ont les poumons si chatoyeux et agiles qui sont toujours prêts à vivre de rien. C'est de vous que nous avons ri. Allons, mon bon seigneur, ne vous mettez pas en colère. Mais non, je n'aurai pas la faiblesse de hasarder ainsi ma sérénité. Voulez-vous me bercer de vos rires, car je me sens très lourd. Je voudrais que mes yeux en se fermant enferment mes pensées. Je sens qu'ils y sont disposés. Sire de grâce, ne repoussez pas ce sommeil qui s'offre à vous. Il visite rarement le chagrin quand il le fait. Quel réconfort! Tous deux, mon seigneur, nous garderons votre personne pendant que vous vous reposerez et veillerons à votre sécurité. Merci. Prodigieusement sommeil. Quelle étrange somnolence les possède. C'est la vertu du climat. Pourquoi ne baissez pas sur mes paupières? Je ne sens pas, moi, envie de dormir. Ni moi. J'ai esprit alerte. Ils sont tous tombés ensemble, comme d'un commun accord. Que ne pourrait, dit Sébastien. Oh, que ne pourrait. N'en parlons plus. Noble Sébastien, tu laisses ta fortune dormir, mourir plutôt. Tu gardes les yeux fermés alors que tu es éveillé. Quoi? M'accordez-vous que Ferdinand, le fils du roi, soit noyé? Il n'est plus. Alors dites-moi, qui est le plus proche héritier de Naples? Claribel. Elle qui est reine de Tunis, elle qui habite si loin qu'une vie d'homme ne suffirait pas à franchir la distance. Il est vrai. J'en connais un qui peut gouverner Naples aussi bien que ce dormeur-là. Vous me comprenez? Je crois que oui. Il me souvient que vous avez supplanté votre frère Prospero.
regardez comme mes amis me vont bien. Beaucoup mieux qu'avant. Mais votre conscience. Ah ça, mon cher, où cela demeure-t-il? Si c'était une engelure, elle m'obligerait à porter des pantoufles. Ici j'ai votre frère, et moi, de cet acier obéissant, je peux le mettre au lit pour toujours. Pendant que vous, du même geste, pourriez clore à jamais les paupières de ce vieux morceau, de ce messie à la sagesse, qui ne sera plus là pour critiquer notre conduite. Ton exemple, mon cher ami, sera le mien. Dégaine ton épée. Dégainons ensemble, et quand je lèverai mon bras, faites de même pour la battre sur Gonzalo. Ah On vient besoin sauver le roi. Qu'y a-t-il? Oh là! Pourquoi ces épées nues? Pourquoi cet air sinistre? Nous étions là à veiller sur votre sommeil. Quand à l'instant survient à nos oreilles des taureaux ou des lions. C'était terrifiant, ça ne vous a pas réveillé? Je n'ai rien entendu. C'était un vacarme à épouvanter l'oreille d'un monstre. À tous les coups, c'était le rugissement de toute une horde de lions. Vous avez entendu, Gonzalo? Sur mon honneur, sire, j'ai entendu un bourdonnement qui m'a réveillée. Quand j'ai ouvert les yeux, j'ai vu l'arrivée dégainée. Mieux vaut nous tenir sur nos gardes. Remettons-nous en quête de mon pauvre fils. Car il est sûrement dans l'île. Que tous les miasmes que le soleil aspire, des marais, des frontières et des premiers ponts sur Prospero! Elle passe! Il plaît de chaque pouce de son corps! Ces esprits m'entendent, et pourtant je ne peux m'empêcher de mentir ni me penser! Pour la moindre bêtise, il est lâche sur moi! Tantôt sous forme de singe qui grimace et jacasse après moi, et ensuite me morde. Puis sous forme d'hérissons roulés en boule, où je marche à pieds nus, et qui dressent leur piquant sous mes pas. Tantôt je suis entortillée de vipères qui de leur langue fourchue sifflent à me rendre fou. Tenez là, ça y est. Voilà un de ces esprits qui vient me tourmenter. Sur mon cœur, je tarde à rentrer le bois. Je vais me jeter à plat ventre. J'espère qu'il ne me remarquera pas. Il n'y a ni buisson ni arbre et sol pour se protéger du mauvais temps. Et voilà un autre orage qui se prépare. Je l'entends chanter dans le vent. Ce nuage noir là-bas, l'énorme, a l'air d'une sale bonbonne qui se prépare à déverser sa liqueur. Si ça se remet à tonner comme tout à l'heure, je ne sais pas où cacher ma tête. Oh, ce nuage ne va pas manquer de... Ah! Qu'avons-nous là? Un homme? Ou un poisson? Au porc? Au vif? Un poisson. Ça sent le poisson. Une espèce de merluche et pas des plus fraîches. Des jambes comme un homme. Des nageoires comme des bras. Et c'est chaud ma parole. Oh, à présent ça peut donner mon opinion. Si ce n'est pas un poisson mais un insulaire qui a été récemment victime d'un coup de foudre. Ce que j'ai de mieux à faire, c'est de me cacher. Il n'y a pas d'autre abri dans le coin. Oh. La détresse vous fait fréquenter d'étranges compagnons de lit. Ah, j'ai craqué le temps jusqu'à ce qu'il aurait vidé sa lit. Oh,
clairement. Hein. Enfin, c'est ma seule consolation. Ne me tourmente pas! Que se passe-t-il? Quel type de diable ici? Nous jouerons tour des tours avec des sauvages et des hommes désordres? Alors, je n'ai pas échappé à la noyade pour avoir peur le mot 4 jambes maintenant, car il a été dit, le meilleur des hommes qui n'ait jamais marché sur 4 jambes ne le fera pas reculer. Et on le dira encore tant que Stéphano respirera par les narines. Est-ce qu'il me tourmente? Ce quelque monstre de lui à 4 jambes qui a, j'imagine, attrapé la fièvre. Mais où diable a-t-il appris notre langue? Si je peux le guérir, l'apprivoiser et l'emmener à Naples, ça ferait un cadeau digne du plus grand empereur. Ne me tourmente pas, je t'en supplie, je vais rentrer le bois au plus vite. Mais voilà qu'il a sa crise. Mais ses propos ne sont pas des plus sensés. Il tentera de ma bouteille. Et s'il n'a jamais bu de vin, ça lui fera tout à fait passer sa crise. Oh, qu'il est moche! Hein? Viens par ici, mon petit chat, viens par ici. Ouvre la bouche, ça va te délier les secousses, sacrément. C'est moi qui vous le dis. Bien, jeunesse, c'est moi. Oui, sûrement. Voilà un secours! 4 jambes et 2 voix! C'est un monstre tout à fait raffiné! Même s'il faut que tout le vin de ma bouteille y passe, je veux lui guérir sa fièvre! Viens par là, ouvre la bouche. Amen! Je t'enlacer dans ton autre bouche! Stéphano? Ah! Ton autre bouche m'appelle! Oh, miséricorde! Mais c'est un diable et pas un monstre! Je vais laisser là. La bouteille n'est pas assez grande! Couragez, le diable! Stéphano! Si tu es Stéphano, touche-moi et parle-moi car je suis Trinculo, mon vieil ami Trinculo. Si tu es Trinculo, t'as par ici. Mais oui! S'il y a des choses à Trinculo! Ce sont celles-là! Mon bon ami Trinculo! Mais comment en es-tu venu à être la bourse de ce vent lunaire? Est-ce qu'il chie, le Trinculo? Oh, tu n'es pas là. Je t'ai cru tué par un coup de tonnerre. Est-ce qu'il aurait j'ai passé? Je me suis cachée sous ce manteau par peur de l'orage. Tu n'es pas mort. Stéphano, Napoli t'a rescapé. Ainsi, ils sont instables! Ce sont de belles créatures. Si ce ne sont pas des esprits. Voilà un dieu magnifique! Et qui porte une lumière céleste! Je vais m'agenouiller devant lui! C'est à vous pas comme ça! Dis-moi, Trinculo, comment tu es arrivé ici? Comment t'as échappé du naufrage? Moi, je me suis échappée sur un tonneau de vin d'Espagne que les matelots avaient jeté par-dessus bord. Je veux jurer sur cette bouteille d'être ton fidèle sujet, car cette liqueur n'est point terrestre. J'ai nagé comme un canard. J'ai nagé comme un canard, je te jure. Je te montrerai chaque pouce de terre fertile sur l'île. Et je te fais de magnifier et je t'emprisonne si tu veux. Je te montrerai les meilleures sources, te cueillerai des fruits sauvages. Je pêcherai pour toi. La peste du tyran que je sers, je ne porterai plus Stéphano, c'est toi que je suivrai. Oh, toi, merveilleux. Voilà, mon tout à fait ridicule. Faire une merveille d'un pauvre soulard. Je te prie, laisse-moi te conduire. Dans mes sanglots lourds, je te déterrerai des truffes et te montrerai des nids de gel. Oh,
Mais la joie qu'il procure en efface la peine. Certaines humiliations sont noblement subies, et les choses les plus misérables tendent à donner chauffant. Ainsi, mon humble tâche me serait aussi pesante qu'odieuse si la maîtresse que je sers ne changeait mes peines en désirs. Elle est 10 fois plus gentille que son père n'est revêche, et lui est pétri de rudesse. Sur ces cruelles injonctions, il faut que je charrie des milliers de bûches et que je les empile. Ma douce maîtresse pleure à me voir travailler et dit que jamais aussi basse besogne n'eût pareil exécutant. Alors, j'oublie. Mais ces douces pensées soulagent mes peines. Elles m'accompagnent le plus au cœur de mon labeur. Hélas, je vous en prie, ne travaillez pas si dur. Je voudrais que la foudre consumait ces bûches qu'on vous enjoint d'empiler. De grâce, posez-la et reposez-vous. Quand ce bois brûlera, on le verra pleurer de vous avoir fatigué. Mon père est plongé dans l'étude. Je vous en prie, reposez-vous. Pas de danger pendant 3 heures. Oh, très chère maîtresse, le soleil sera couché avant que je sois parvenue au terme de mes efforts. Si vous vous asseyez, je porterai vos bûches pendant ce temps. Je vous en prie, donnez-moi celle-là. Je vais la poser sur la pile. Non, précieuse créature. Plutôt me déchirer les muscles, me briser le dos plutôt que de devoir subir un pareil déshonneur paresseusement assis à côté. Ce travail me conviendrait aussi bien qu'à vous, et je l'exécuterai bien plus facilement, car mon bon vouloir me dispose et le vôtre est contre. Vous avez l'air si épuisé. Non, noble maîtresse. C'est pour moi le frais matin quand vous êtes près de moi le soir. Je vous en supplie, surtout pour que je l'insère dans mes prières. Quel est votre nom? Miranda. Mon père, en disant mon nom, j'enfreins votre consigne. Miranda. Miranda admirée. En vérité, la cime de l'admiration, digne de ce qu'il y a de plus précieux au monde. Sur maintes dames, j'ai posé un œil favorable et maintes fois la musique de leur voix à réduire l'esclavage m'a trop compris mon oreille. Pour diverses vertus, j'ai aimé diverses femmes, mais jamais aucune d'un cœur entier, car toujours quelques défauts se querellaient en elles, avec les plus nobles grâces et les menaçaient. Mais vous, oh vous, si parfaite et si incomparable, vous êtes créée du meilleur de chaque créature. Je ne connais personne de mon sexe. Ne me souviens d'aucun visage de femme, excepté dans mon miroir, le mien. Et je n'ai vu que l'on puisse appeler homme que vous, mon bon ami, et mon père chéri. Comment sont faits les hommes ailleurs, je l'ignore, mais sur ma chasteté qui est le joyau de ma dot, je ne désirerais pas d'autre compagnon que vous. Et mon imagination ne peut créer une autre forme à aimer que la vôtre. Mais je babille un peu trop follement, et les préceptes de mon père, du coup, je les oublie. Je suis, de par mon rang, un prince Miranda. Je crois même un roi, à mon grand regret. Et ne voudrais pas plus endurer ce servage du bois que je ne laisserai une mouche arrière souiller ma lèvre. Écoutez parler mon âme. À l'instant même où je vous ai vu, mon cœur a volé à votre service et il y demeure. Et c'est pour l'amour de vous que je suis sous servant porte-bûche. M'aimez-vous? Au ciel, aux terres, soyez témoins de mes aveux et couronnez ma profession de foi d'un dénouement heureux si je parle vrai. Si je parle creux, changez tout le bonheur qui m'est promis en calamité. Bien au-delà de toute chose au monde, je vous aime, je vous estime et je vous honore. Je suis folle de pleurer de ce qui fait ma joie. Mais de quoi pleurez-vous? De mon indignité, qui n'ose offrir ce que je désire donner, et encore moins prendre ce que je mourrais de ne pas avoir. Mais voilà bien des enfantillages. Plus cela cherche à se cacher, plus massivement cela se montre. Je serai votre femme, si vous voulez m'épouser. Sinon, je mourrai vierge et vôtre. Pour compagne, vous pouvez me refuser, mais je serai votre servante, que vous le vouliez ou non. Ma maîtresse bien-aimée, et moi ainsi humblement, à vos pieds pour toujours. Mon mari alors? Oui, d'un cœur aussi désireux que l'esclavage le fut toujours de la liberté. Voici ma main, voici la mienne, avec mon cœur. Maintenant adieu pour une demi-heure. 1000 fois 1000 adieux.
Non mais, non, oh, la question. Quand tout l'eau sera vide, nous boirons de l'eau. D'ici là, pas une goutte. Donc en arotis et à l'abordage. Nous serons serviteurs. Vous l'avez, c'est Oh la folie de cette île. Il paraît que nous ne sommes que 5 sur cette île. Nous ça fait 3. Si les deux autres ont aussi peu de cervelle que nous, les tatitudes, vous à mon serviteur. À ma santé, bien évidemment. Tu as les yeux presque chevillis dans la tête. Mais voudrais-tu qu'il les ait? Ça fera un beau monstre en vérité s'il les avait chevillés à la queue. Mon monstre lapin noyait sa langue dans le vin d'Espagne. Pour moi, même la mer n'a pas pu me noyer. Avant d'atteindre le rivage, j'ai parcouru en tous sens 35 lieues à la nage. Par cette lumière, tu seras mon monstre lieutenant, mon porte-drapeau. Oh, votre lieutenant, si vous voulez, il peut même pas se tenir debout. Il ne s'agira pas de détalons, monsieur monstre. Mais ni même de marcher. Vous serez sur le ventre comme deux chiens, mais trop penchants pour donner de la voix. Volinaire, parle-moi une fois dans ta vie, je suis un bon volinaire. Comment va votre honneur? Ah, laisse-moi lécher ton soulier. Lui, je ne veux pas le servir. C'est un lâche! Tu mens, mon seigneur! Je me sens de force à bousculer un gendarme. Espèce de poisson de comment un homme peut-il être lâche quand il a vu autant de vin d'Espagne que moi aujourd'hui? Tu oseras un monstrueux mensonge, toi qui n'es qu'à moitié poisson et à moitié monstre! Vois comme il se moque de moi? Vas-tu le laisser faire, monseigneur? Monseigneur qui dit, mais quel idiot! Mais dis-moi, il recommence! Non, le mort, je t'en prie! Trinculo, gardez votre langue dans la bouche. Ce pauvre monstre, mon sujet, il ne subira aucune indignité. Je t'en remercie, mon noble seigneur. Te plaira-t-il d'écouter encore une fois la requête que je t'ai faite? Eh bien, soit. À genoux et redis la main. Je reste debout et Trinculo en fera autant. Eh bien, comme je te l'ai dit, je suis assujetti à un tyran, un sorcier, qui, par sa ruse, m'a escroqué cette île. Oh, mais tu mens! Hein, c'est toi qui m'en pitre ma caque, c'est toi! Hein? Oh, je voudrais que mon vaillant maître te détruise! Je ne mens pas! Trinculo, si vous perturbez le monstre, encore une fois, je ferai ici, je vous déracine quelques dents. Motus alors, pas motus. Continue. Je dis que par sorcellerie, il a pris cette île. C'est à moi qu'il l'a prise. Si ta grandeur veut me venger de lui, car je sais que toi, tu oseras, tandis que cet être-là n'oserait pas. C'est tout à fait certain. Tu en seras le maître, et je te servirai. Comment s'y prendre? Peux-tu me conduire à cet individu? Oui, Seigneur, je te le livrerai dans son sommeil, où tu pourras lui planter un clou dans la tête. Oh, tu mens, tu ne peux pas! Ah, mais quel crétin marionnette celui-là! Minable bouffon! Ça va aller, mon chat, oui. J'en supplie ta grandeur, donne-lui des coups et prends-lui sa bouteille. Quand il ne l'aura plus, il ne boira que de l'eau salée, car je ne lui montrerai pas où sont les sources vives. Trinculo, gardez votre œil. Non, cessez de courir au-devant du danger. Enterrons-nous, monstre. L'heure est de fixer par cette main. Je t'aplatis comme une morue sèche. N'as-tu pas dit qu'il mentait? Oh non, tu mens! Ah, je mens. Prends ça. Si vous aimez ça, traitez-moi encore de menteur. Mais je vous ai pas traité de menteur! Oh, vous avez perdu la tête et vous rêvez que la vérole emporte votre bouteille, que la lèvre rouge attaque votre monstre et que le diable vous mange les doigts! Vous poursuivez votre récit. Chien droit, plus loin. Frappe-le fort. Dans un petit moment, je le frapperai moi aussi. Plus loin. Allez, continue. Eh bien, comme je te l'ai dit, il a l'habitude de dormir l'après-midi. Là, tu pourras lui arracher la cervelle, après t'être emparé de ses livres, ou avec une bûche, lui défoncer le crâne, ou lui enfoncer un pieu dans le ventre, ou lui couper la trachée avec ton couteau.
N'oublie pas d'abord de lui prendre ses livres. Sans eux, ce n'est qu'un sot comme moi, et il n'a plus un seul esprit à ses ordres. Ils le haïssent tous, mais ce qui est le plus à considérer, c'est la beauté de sa fiche. Lui-même l'appelle une sans pareille. Je n'ai jamais vu de femme, excepté Sycorax, ma mère et elle. Mais elle surpasse autant Sycorax que le plus grand, surpasse le plus petit. Est-ce une si belle fille? Oui, Seigneur. Elle fera honneur à ton lit, je te le promets, et te donnera une belle coupée, hein. Monstre, je tuerai cet homme. Sa fille et moi serons rois et reines. Et Dieu garde nos majestés. Et Trinculo et toi serez vice-roi. Ce programme te plaît, Trinculo? Selon. Écoute. Je suis désolée de t'avoir frappé. Mais tant que tu vivras, garde ta langue de ta bouche. Dans une demi-heure, il sera endormi. Veux-tu le détruire à ce moment-là? Oui, sur mon honneur. Ça, je vais le dire à mon maître. Tu me rends bien. Voulez-vous entamer le canon que vous m'avez appris tout à l'heure? À ta requête, monstre. Allons, Trinculo. Chantons. C'est un fameux trois-mâts, fort comme un oiseau. Lycéo, Lycéo, Fonciano. Nous irons jusqu'à... À présent, mon projet vient à maturité. Mes sortilèges tiennent bon. Mes esprits obéissent. Et le temps de laisser de son fardeau marche la tête haute. Où en est le jour? Ah, la 6e heure, monseigneur. Heure à laquelle vous avez dit que notre projet s'achèverait. Je l'ai dit en effet, quand j'ai soulevé la tempête. Mais dis-moi, mon esprit, que deviennent le roi et sa suite? Tous prisonniers, Seigneur. Ils ne peuvent bouger que si vous les libérez. Le roi, son frère et le vôtre demeurent tous les trois frappés d'égarement. Et, débordant de chagrin et de consternation, celui que vous appeliez Monsieur le bon Seigneur Gonzalo. Votre charme les agite si fort que si vous les voyez en ce moment, vos sentiments en seraient attendris. Tu le penses, esprit? Les miens le seraient si j'étais humain. Alors les miens le seront. Tu as, toi qui n'es qu'un souffle d'air, l'intuition de leur souffrance. Et moi, qui suis de la même espèce, je ne serai pas ému de pitié, touché d'humanité, puisque toi... Bien que parlant graves affronts, je sens frapper au vif. Contre ma fureur, je prends le parti de ma raison plus noble. L'action la plus rare est de vertu plutôt que de vengeance. Viens. Vous, elfes des collines, des ruisseaux, des lacs tranquilles et des bosquets. Et vous, qui sans laisser d'empreinte sur la grève, poursuivez Neptune refluent et le fuyez quand il revient. Vous,
petite marionnette qui, au clair de lune, traçait les cercles verts acides où la brebis ne broute point. Et vous, qui vous amusez à faire croître les champignons de minuit, heureux quand retentit le grave couvre-feu. Avec votre assistance, j'ai obscurci le soleil de midi, soulevé les vents rebelles, et entre la mer verte et la voûte azurie, déchaîné à la guerre hurlante, au terrible tonnerre fracassant, j'ai donné le feu, et j'ai fendu le chêne vigoureux de Jupiter avec sa propre foudre. Le promontoire sur sa forte base, je l'ai fait trembler, et par leurs racines, j'ai arraché le pin et le cèdre. Sur mon ordre, les tombeaux se sont ouverts, ont réveillé leurs dormeurs, tant mon art est puissant! Mais cette magie brute, ici, je l'abjure. Et quand j'aurai requis une musique céleste, ce qu'à l'instant je fais, pour agir selon mes fins, sur le sens de ceux à qui s'adresse ce charme aérien. Je briserai ma baguette, l'ensevelirai à plusieurs brasses dans la terre, et à des profondeurs jamais atteintes par la sonde. Je noierai mon livre. Ariel, fais vite. D'ici peu, tu seras libre. Contemple, Seigneur roi, le duc de Milan supplanté, Prospero. Mieux t'assurer que c'est un prince vivant qui te parle à cette heure. J'étreins ton corps, et je vous souhaite à toi et à ta suite, de tout cœur, la bienvenue. Es-tu lui ou pas? Ou quelques illusions magiques faites pour m'abuser? Ton pouls bat comme dans un corps de chair. Ton duché, je te le rends et je t'implore de pardonner mes torts. Mais comment Prospero peut-il être vivant et être ici? D'abord, noble ami, laisse-moi étreindre ta vieillesse, dont l'honneur est sans mesure, ni borne. Ceci est-il ou n'est-il pas? Je n'en jurerai point. Bienvenue, mes amis, à tous. Mais vous, mes seigneurs, si l'envie m'en prenait, je pourrais prouver que vous êtes des traîtres. Pour le moment, je ne raconterai rien. Le diable parle, lui, pour vous. Le plus mauvais des hommes que je ne saurais appeler frère sans infecter ma bouche. Je te pardonne toutes tes fautes et requiers de toi, mon duché, que tu es, je le sais, obligé de me restituer. Si tu es Prospero, donne-nous des détails de ta survie. Dis-nous comment tu nous as rencontrés, nous qui faisions naufrage il y a 3 heures sur ces côtes. Ou comme ce souvenir me déchire, où j'ai perdu mon cher fils Ferdinand. Irréparable est la perte. Même la patience dit qu'elle ne peut la réparer. Je pense plutôt que vous n'avez pas cherché son aide. Pour sa douce pitié, pour la même perte, j'ai reçu le secours souverain et je m'y résigne. Vous, la même perte. Aussi grande pour moi, aussi récente. J'ai perdu ma fille. Une fille? Que ne sont-ils, vivant l'un et l'autre, roi et reine de Naples? Mais, puisque vous m'avez rendu mon duché, je vais vous offrir en échange une chose aussi précieuse, ou du moins produire une merveille qui vous contentera autant que moi, mon duché. Vous, Seigneur, vous trichez. Mais non, mon très cher ami. Je ne le ferai pas pour tout l'empire du monde. Si, mais quand bien même vous me chicaneriez 20 royaumes, je dirais que vous jouez franc jeu. Si ce n'est qu'une vision de l'île, j'aurais perdu 2 fois mon fils. Les mères sont menaçantes et pleines de compassion. Je les ai maudites sans cause. Que toutes les bénédictions d'un père heureux t'enveloppent.
Dis-moi comment tu es venu ici. Merveille! Que de créatures magnifiques il y a ici! Que l'humanité est splendide! Le beau monde nouveau qui porte de tels êtres! Et nouveau, pour toi. Mais qui est cette jeune fille avec qui tu jouais? Père, elle est mienne. Je l'ai choisie quand je ne pouvais demander l'avis de mon père et de penser ne plus en avoir. C'est la fille du célèbre duc de Milan. Milan fut-il chassé de Milan pour que ses descendants deviennent rois de Naples? Réjouissons-nous! Je dis Amen, Gonzalo. Donnez-moi vos mains. Il manque à votre compagnie. Et que l'ascar que vous aviez oublié en chemin. Hey! Oh, courageux! J'en ai mangé courageux! Oh, c'était beau! Oh, voici vraiment de beaux esprits! Mon maître est si élégant, j'ai peur qu'il me châtie. C'est quoi ça, monseigneur Antonio? Ah, ça s'achète avec de l'argent. Sans doute, celui-ci est assurément en poisson et à coup sûr monnayable. Regardez-moi ces hommes, mes seigneurs. Et dites-moi s'ils sont nobles. Cette créature des ténèbres. Sa mère est une sorcière, ce demi-diable, car c'est un bâtard, a comploté avec les deux autres pour me prendre la vie. Ces gaillards, vous les connaissez. Ils sont à vous. Cette créature des ténèbres, je la reconnais mienne. Je vais penser à mort. N'est-ce pas Stefano, mon sommelier ivrogne? Il est ivre en effet. Où a-t-il du vin? Et Trinculo et rond à rouler. Mais comment es-tu tombé dans cette saumure? Je marine dans cette saumure depuis la dernière fois que je vous ai vu. Et je croyais que ça me tienne aux os. N'aurait pu être un épicure de mouche. Que se passe-t-il, Stefano? Oh, ne parle pas. Je ne suis pas Stefano. Je suis une crampe. Vous voulez être le roi de nous? J'aurais perdu un triste roi. Voilà la créature la plus étrange que j'ai jamais vue. Il est aussi difforme dans ses mœurs que dans son cœur. Dans ma cellule, canaille! Prenez avec vous vos deux compagnons. Si vous désirez obtenir mon pardon, arrangez tout impeccablement. Oui, je ferai ça. Et je serai sage désormais pour mériter de bonne grâce. Quel âne 3 fois double jeté pour prendre cet ivrogne imbécile pour un dieu et vénérer ce débile. Hors d'ici! Allez-vous-en! En arrière. Sois libre. Et bonne chance. Nos divertissements sont finis. Nos acteurs, je vous en ai prévenu, aidez tous des esprits. Ils se sont fondus en air, un air subtil. Un jour, de même que l'édifice s'embat de cette vision, les tours coiffées de nuit, les magnifiques palais, Les temples solennels, ce globe immense lui-même. et tout ce qu'il contient se dissoudront, sans laisser plus de traces à l'horizon que la fête immatérielle qui vient de s'évanouir. Nous sommes de l'étoffe dont sont faits les rêves. Et notre petite vie est enveloppée dans un somme. Maintenant, tous mes charmes sont détruits. Je suis réduit à ma propre force. Et elle est bien peu de choses. À présent, c'est vrai, vous êtes maître de me confiner ici, de m'envoyer à Naples. Oh, puisque j'ai repris mon duché et pardonné aux traîtres, ne me laissez pas demeurer sous le charme de cette île nue, mais délivrez-moi de mes liens à l'aide de vos mains complaisantes. Il faut que vos murmures favorables emplissent mes voiles. Sinon, adieu mon projet qui était de vous plaire. Je n'ai plus maintenant d'esprit pour dominer, d'art pour enchanter. Et ma fin sera le désespoir, si je ne suis sauvé par une prière. Assez irrésistible pour prendre d'assaut. La miséricorde même est amnistie les fautes. Comme vous souhaitez d'être pardonné, daigne votre indulgence m'absoudre.
Si nous, léger fantômes, nous avons déplu, Imaginez-vous seulement que vous avez fait ici un court sommeil. Tandis que ces visions erraient autour de vous. Ainsi, bonne nuit à tous.